Governu liuhusi Konsellu Ministru aprova projetu rezolusaun governu ne'ebé aprezenta husi Ministru Ensinu Superiór, Siénsias no Kultura, Longuinhos dos Santos. Ba jornalista sira, Ministru Prezidensiál Konsellu Ministru, Fidelis Manuel Leite Magalhães, kuarta-feira semana ne'e iha salaun konferénsia Konsellu Ministru iha Palásiu Governu Dili. Ministru Fidelis Manuel Leite Magalhães hateten, Konsellu Ministru aprova projetu rezolusaun governu kona-ba definisaun montante osan ba kompensasaun uza ba iha terrenu, tanba implementasaun husi projetu konstrusaun instalasaun Institutu Politékniku Betano iha Manufahi. Projetu ne'e hanesan obra fundamentál ida hodi hadi'a di'ak liután setór ensinu superiór públiku nasionál, hodi buka no hadi'a kapasidade, hadi'a kualidade rekursu umanu. Aprova projetu rezolusaun governu ne'ebé aprezenta husi Ministru Ensinu Superiór, Siénsia no Kultura, kona-ba definisaun ba montante ba kompensasaun uza ba terrenu ba implementasaun husi projetu konstrusaun instalasaun Institutu Politékniku Betano nian iha Manufahi. Projetu ida-ne'e hanesan projetu obra fundamentál ida hodi hadi'a liután ensinu, setór ensinu superiór públiku nasionál, hodi buka atu kapasita no hadi'a kualidade rekursus umanus iha Timor-Leste iha nivel tékniku. Montante másimu ne'ebé prevee iha tabela aneksa ba rezolusaun governu ne'e, ne'e fahe tuir tipu konstrusaun, edifísiu, kultura, agríkola, ai-hun, no benfeitoria sira seluk ne'ebé eziste iha terrenu, sira ne'ebé inklui ona ba projetu konstrusaun instalasaun Politékniku Betano nian. Reportajen Sabina Sansa, Dionísio Freitas, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hetan informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.